Ei tini lukurokni oro kok thaisa thainwi salainai tei chini Bwslangtwi TV channel ni wngwi nailainai chini Udaipur Matarbari 32 ni Dokhin Maharani bisi oro jagao chini kaisa Chandra Jamatia, boni kaisa bo wok farm khlaimani, wok farm khlaimani bo le naidi, boni wok farm bo khlaiwi bosoro bwswk bo rang aje tei boni kamai, hingke tei bo oro boni wokni chamung rok akorok rogwi bo bwswk bo boni bosoro boni kamai ai phai chwng bono silainai, le naidi boni wok oro, le wok oro room, boni room yang bo tongphikgo, oro naidi, le wok sarok naidi, hingke chwng tabok chwng yang digi boni ada rok bo damani rok bo tongo, oroni kheno bo phal hobai ha uskango, haini bagwi le oro kheno boni kaisa ustum room, charwjaknai rok thung parai no bo oro boni tiyar khaiye, yang uklok rogo khe twi tongo, haini bagwi chwng bo bosoro bwswk bo ai khlai. Hingke chwng bono tini silainai, boni aino naigwi chwng jotono swrwngthai khlaio, haini bagwi chwng tini swnglainai. Chini takhukno jotono Bwslangtwi TV channel nai tongnaino belai belai khe hambai takhuk. Belai khe hambai Bwslangtwi TV channel no nirok phai sohimani bagwi. Do hwnkhe, takhuk, nini sinimungno puila rwgradi. Ani sinimung kheno Chandra Jamatia, ang chikonsa khaigwi kaisa hai business hai kamai khlainai hinwi wok farm hin khulokmani chengjakmani kha 2002 ni, ama 2020 ni simi. Hingkhe takhuk nwng service rok khlaina o bebsa bai de sudu songsar chole? Ang kheno chikonsa government service khaigwno. Haiphano government service khaipha tei extra kamai rok kwrwi ba bono bo kaisa bai nai chamaya tangba o kisa masa de extra income phainai hi wok farm hi ang chengjakmani kha. Hingkhe nini parani mwng rok hingkhe? Ani para ba Gomati district oro bisi, Wamlwi, Maharani area Wamlwi para hwnjago. Jotono Bwslangtwi TV channel nai tongnai rokno belai belai khe hambai. Chwng sinimung rok nalaikha, hingkhe tabuk chwng boni bosoro bwswk bo income, bosoro bwswk bo khorcho khlaiwi, bosoro bwswk bo income, bono tabuk Chandra Jamatia bo srai srai khaiwi chwngno lukurok jotono sai khwnarnai. O bosoro income to aswk phaiya kho, bahai hwnmale 2020 go se wok ni corona tei borok ni corona rok bo phai hwnkhe ba oro bisi ang kwbangma khoti thangkha. Naini di ta oni wok nok se khailang tongha, swkang phal tor hol hano maknwi phal hol ha, oro chini tak tisong phimaya wng ta, corona phaigwi main khe ano loss khai ha mane 3 lakh akoro loss thang ha ang, hingkhe tak bono uthoknani chesta mana sinai khai ma tongo abo baini aswk kha. Hingkhe nwng corona, wok ni corona rok hi bemar kotor kotor phai ya kho phoro rok le nini ajimung rok le kaham khe wok bai kaham khe poribar cholai di tongma? Poribar to ani mo bai bo cholai gwi ta bo bai bo cholai ma kwlai gwi oro bisi borok no charogwi se khoroksa kwbangma thangwi mama to magwi sap aswk khlai jaya kho ta mane suruwat kho silo tak ba ani 20 ni sing se ang sing khe ba tak le 22 kho si ba aswk. 2 bosor kho si. 2 bosor kho si ba aswk kwbang lab khoti aswk isap potro narwk maya kha emne borok no charogwi se kwbangma khoti thang mane khoros thang ta. Hingkhe lukurok sakha bo 2022 ni simi, 2020 ni simi chengmani tabok 2022, 2 bosor khosi hingkhe boni puila chengmani log loge no oro jaga wok ni rogi phaiwi sara Tripura o no thwibaikha wok rok aphuru boni belai loss chakha haini bagwi bo. Hingkhe aphuru nini rogi rok phaiphuru wok thwiphuru nini puila ni wok narwgwi chas khlaimani bo bwskango bo aphuru thwikha. Ang kheno oro room bwrwngno maktham maktham khe chojak. Hingkhe tei jaga chaya wngwi yang baire rok se ma chogo, o genda rok tongo chwla kotor, hingkhe sai rok narwk ta tei alka rok ni kubun rok ni phaigwi saina rok phaigwi. Emne saina rok phaigwi ani bwchwlwi manjak manthai si 30 khan manthai. Hingkhe rugi phaigwi to 30 khan bwchwlwi manthai to manthai paisi pai ma sasa maya khe pai ha. Hingkhe ani oro ni mangnwi mangnwi chomani prai 16 khana kwrwi thwikha na hima hango aswk kok pai hangkha bwsa bai chikon bai isap potro narwkjaya khe omono khoti thang ha prai 2 lakh ni upor ani khoti thangjak ta. Aboni wok bwsa wak bwchlwi romani mathai se boni 30 khan. Boni thwiya khaiwi, rugi phaiya khaiwi bo o wak no thungma rwng khe boni bosoro belai no 2-3 lakh boni kamai wngkha mo. Ani bagwi bo aphuru je business wak ni bagwi se wngwi aphuru no rugi phaimani jora wngwi bo kisa oslo kha, abono tangni bwskang sing bo tei kaham khe khlai phinai hi tabok ei naidi wak rok chara tang narwk tong phigo. Hani bagwi hinkhe nwng doctor, o posu doctor bai akhorok bai le link rok kaham khe tong nw le? Posu doctor bai link le aswk kaham wngya, haiphano si o borokni wak ni rugi no posu doctor swnam maya. Ang posu doctor bai jogajog wngwi vaccine rok kwbangma rwjak bo swnam maya, hai tiki maya ta hai thwima bai isi chaya khe thwi bai. Kono boni bagwi bithi kwrwi ta ani mote le aswk khe. Hingkhe lukurok nai tongnai rok, takhuk rok, lukurok jotono no koigo. Boni 2000 go chaimani boni wak ni rugi rok phai akoi bo boni business no bo aswk kwrak khaiwi rongwi boni lab no bo samaliya bei rok kisa thang kulai sa haiphano bo tangni sing haino kwrak kaham khe bo cheng phigo. Lukurok Bwslangtwi channel nai tongnai rok chaya karwi nai tongdi, teibo chwng chini bising twi chwng omo twi hai rok tei business khlaiwi chwngno ajimung phunukmani, ajimung phunuknai, borok bai chwng malaiwi tei kwbangma no omo twi hai chwng lai salai phinai. Tinini aswk chwng belaino hambai. Tini jora kaham tabuk chini Wamili parani, oro Dokhin Barani bisi Wamili parani yong buri boni belai okra chwng bo phai malai phaikhe, chini Bwslangtwi TV channel ni twiwi tabuk chwng kok thaisa thainwi salainai, chini yong buri bai okrajwk bai. Jotono Bwslangtwi TV channel nai tongnai rokno belai khe, belai khe hambai. Bwslangtwi channel nainai rok chaya karwi nai tongbai jadi, takhuk rok tei subscribe khaijabai di, hingkhe ang swngnai. Yong, tabuk bahai ma tong ba? Amo sana swrwngya bla. Nini sori rok bahai bo? Sori hamya. Sori hamya. Nini boyes rok bwswk bo wngnai ha? Boyes le siya do. 80. 80 rok bo wngnai ha ka. 80 wngnai ha na? Hingke tabuk nwng tongmani hingke nwsajwk bai de tong, nini sajla rok bai de tong? Bwsala bai. Bwsala bai tongo? Bwsala bai tong na? Hingke nwng chini Tipra Motha bubagra, bo ri rok, gunda rok bagmani no ide khna? Khnago. Khnago na? Hingke tabuk nwng bubagrani yapai kaisa rinai manai, nwng rinai mankhe ide khatungnai de khatungya de? Khatungnai ka. Khatungnai na? Tak maya ba. Hingke nwng Tipra Mothano hamjagwi ble? Hamjago. Hingke belai belai khe Bwslangtwi TV channel nai tongnai rokno belai khe hambai. Hingke tabuk chini bukhukjwk, tabuk chini yong bwrwi okrajwkno, chini Tipra Motha bubagra chubamani no, yapai rohormani no yapharnai chini Wamlwi primary ni member, tabuk bono omo yaphanai. Ei, omo yaphaina sidi, yachakna sidi. Yaphakhor de, haino. Nwng mala ha. Achuk sidi hingkhe. Aswk kwrwi bo bachana ya. Hai hwnya. Hingke nwng bubagra no le ede nukha, chini bubagra Pradyot Kishore no ede nukla? Nukya kho? Chwla de. Nukya kho. Hingke boni bupha Kirit Bikram no le nukla ha? Nukya. Bono nukya? Nukya. Agero nwng nukpha siliya ka? Nukya ka. Nukphano siliya hingke nwng Tipra Mothano hambai rw hamle na? Omo khe bubagra je choliya rok bono thiyako sani rajani yapaino kamwi thwibilang thwngwi rohormani. Mane je boyoskor, boyoskor no ta. Hingke belai khe hambai Bwslangtwi TV channel no nai tongnai rok. Hingke chwng oro okrajwkno kaisa, Wamlwi primary ni wngwi member je chwng bono thaisa thainwi swnglainai. Bai. Tipra Mothano bahai kok kwchar muchung. Mane tao bangma rokno kaham de wngjak na bahai bo kok phirok mung ta. Ang sa rwgya ka. Bahai. Bahai sanai ba. Belai kheno ham, ha je bangma rok akorok chini Tipra Motha rok sasi. Ang le Tipra Mothano Belai ni hamjak naha. Aige CPM tongba phro bo, amo INPT rok hi tongbai phro bo, koi hakhe hine kangsa sa bak manai kwrwi, takle chini Poddo Kisu le, chini bubagra le hakhe bagwi karo bai. Ale bono swnai hamjak laha. Wngpai ha. Belai belai khe hambai, tei ni salogo chwng haino chwng omo hai khe tei chaitok lai phinai, chwng thang nai lai phinai, tei omo hai chini okrajwk rok boyes 80 90 bosor khe tongnai rok bubagrani yapai maya kho, ei botorno chwng naikolwi chwng naitogwi chwng yaphanai, hakhe tei Bwslangtwi channel tei nai tongnai rok chera kare nai tongnai, chwng hai bwskangni salo chwng hai chwng phunuk phinai nirokno takhukrokno lukurokno. Off khaisidi.